honno maaketeɗon e ko honto ka men Lagine? Minen meɗen maake Abdourahmane Ba. Minen hoɗi Guinée Conakry, Mali Yemberen. Mali Yemberen. Naam, Fugu, naam. Haray heɓi duuɓi jelu hiɗon Senegal ɗo, e ko honno wonno sombo garal mon ka leydi Senegal ka? Naam, ko duuɓi jelu marɗon? Ni ni miɗen jogii wano. Assalamu aleykum, wonɓe men ndaarde fewndo saa'i ɗo ka kumpital. Men salmini on, men jarni on, men weltanike on kadi. Men landike so tawi hiɗon hoorude e jam ton. Menen ga, alhamdulillah, immorde Dakar, ɗum ko leydi Senegal. Wano faamirɗon non, nde wondi ɗo e musiɓɓe men jeyaaɓe leydi Lagine, daakiiɓe leydi Senegal ɗo. Woɓɓe kadi débrouillaade ga, enen e maɓɓe wooday ko maakoduɗen, wooda ko ɓe yewti en ko yowitii e sombo garal maɓɓe ka leydi Senegal, e ko honno kadi muraad ɗi woni feƴƴirde ga, ɗum ɗon fof enen e maɓɓe wooday ko maakoduɗen. Assalamu aleykum, baaben. Wa aleykum assalam wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Men salmini on, men jarni on kadi, men weltanike on kadi ko tolnuɗon men ka mon ɗo kon. Ya men hewriti ka, mi weltanike on haa yeeso Allah. Voilà, baaben, ko adii kon taw, ko honno maaketeɗon e ko honto ka men Lagine? Minen meɗen maake Abdourahmane Ba. Minen hoɗi Guinée Conakry, Mali Yemberen. Mali Yemberen. Naam, Fugu, naam. Haray heɓi duuɓi jelu hiɗon Senegal ɗo, e ko honno wonno sombo garal mon ka leydi Senegal ka? Kono sombo garal an ɗo, ko kaawiraaɓe an, ɓe yumma an hawti neene e baaba, sabu maɓɓe wonno sabu si armi ɗo de. Naam. Inchallah, mi wondi ɗo haa duuɗi, kamɓe non Allah ƴettiti ɓe. Naam, e golle mon Senegal ɗo? Kadi miɗo waɗa, miɗo waɗde commerce. Ko non woni feƴƴirde? Machallah. Kadi arano no weli, kono jooni non, alhamdulillah, affaire ji ɗi no satti, ha. Jooni affaire ji ɗi no satti. Wallahi, wallahi. Naam, haray itti hewtuɗon ga, mi anndaa so on yiltitike ka men, e so tawi itti arɗon ko ga tun wonɗon. Machallah. Min toujours mi yahay ka meɗen. Ko ɗi duuɓi sakkitiiɗi ɗo tun. Koye ma affaire ji ɗi no wiilondiri. Ko ɗum si waɗi. Kono hari rowani wani, mi hootuno ka meɗen. Kono mbiɗum mi hootitaali. Moɓɓe non no sokoli yaade moƴƴa non. Kono non, i fesi ɓe ronki, kono Allah newnaali tawa. Naam, naam, ko duuɓi jelu marɗon? Ni ni miɗen jogii wano 48 ans fayda. 48 ans. Naam. E, ɗo wondi ɗo e geɗaljo mon on, haray ɗimmoojo amen publino mo Facebook, ka o janngata Alqur'an. Men yewtidi e makko, o holli men ko paykun wakkiliikun, haray ko ka daara kun woni, fewndo saa'i ɗo. Men ndaari hito makko ngon e ko o janngata kon, no foti, no weli, no weltori kadi innugol ko min jeyi. Haray artanee men e ko honno muraaɗi woni feƴƴirde, o ɓayrude on inni men ni ni ga on no satti. Ko honno gerduɗon haa oo ɗoo yehi ka daara ton, e ko honno woni feƴƴirde haa ngurndan makko ɗan ton, njoddi ndin ko honno? Machallah, bisimilla. Ɓee ɗoo de ko Allah hoddiri. Meɗen hoɗi ɗoo nokku gooto, unité 12. Parcelle. Unité 12. Min hoɗi ɗoo nokku goo, mi yi'i ɓe janna ɗon sukaaɓe ɗuuɗuɓe. Machallah. Allah waɗi minen, mawɓe ɓen, kay si min jannga mawɓe ɓen ko ɗum yiɗi. Mawɓe ɓen ko ɗum men tawri. Ko soppugol rema, kamɓe ɓe anndi, e jannugol. Ɓe ngadi ɗon non, paykun kun tawi on tuma e moy wanno duuɓi 4, duuɓi 5. Mi ɗon ari woppa bu laɓɓinaali haala, on tuma ƴettumomi, nammomi ko stage en ɗon. Stage Muktar. Ko min maari woora suuge, ha? Non. Ok. On tuma non min iwi ɗon, min sotti min ari ha dow ga, ha innon. Mbi on tuma miɗen jonni ɓe paykun kun fii lillahi wa li rasuli. Yo ɓe jogo mo fii lillahi wa li rasuli. Miɗen soppi sokola e makko hay huunde si na hunjagol Qur'an. Minen mawɓe ɓen ko ɗum sokoli. Mawɓe ɓen ko ɗum yiɗi, ko ɗum men tawi hay si minen men jannga. Hay si men heɓaali no men janngira. Mawɓe ɓen kañum ko ɗum faalaa. Ko ɓe faalaa ko ɗum, inchallah. Minen si men heɓaali no men janngira. Allah okki men geɓal ɓe, halfini men geɓal, geɗal ɓe. Inchallah, min wakkiloto e men daroto bere taaga men on. Ko non taaga on ɗuuɗa. Naam. Naam. Ka daara ton, ka naɓuɗon mo ton, on inni ko fii Allah jonnirɗon mo ustaas en. Mi faala anndude ka woni ton, o yoɓay par lewru ka ko fii Allah? Machallah, mi yoɓay par lewru. Naam. Haray kono ko inni mi ko sabi Allah ko fii honɗum? Ko fii yo ɓe jogal ɗum lammo. Si feere heɓi ko Si mi heɓi huunde, ko mi waddi ko mi hunnay. Si mi heɓaali non, hiɓe muññani mi, fii lillahi wa li rasuli. Hannde Allah ɗumen o, inchallah. Naam. E fewndo saa'i ɗoo non hiɗon heɓude ko halduɗon kon, ɗum ko njoddi yoɓugol par lewru on? Nde wonde no heɓo, nde wonde wayri heɓaade normalement tigi tigi. Kono non, ɓe muññani aaden hoore ɗum. Allah no anndi non, hiɓe anndi kadi non. Meɗen waɗi anniye muɗum moƴƴo moƴƴo, si ko sago amen non hannde. Hara ko men jogotono daara on. Hara wanaa kamɓe wallitoto men. Hara ko men jogotono daara on, men wallitoo ɓe. Aji. Ok. Si Allah ɗum no weeli, wallahi. Jooni, wonɓe ndaarde kumpital ɓen fewndo saa'i ɗoo, hiɗo waawi men anndinde ko jelu yoɓoton par lewru? Non, ɗum ɗon non mi yiɗaano waɗde, parce que ko sutura hakkunde amen. Ko guluuji joji. Ah, awa, y a pas de problème. Y a pas de problème, mais no woodi ko duwaaka yewteede kadi non. Y a pas de problème. Men jaɓani on. Haray on holli nini muraaɗi no satti. Mi anndaa si tawi no woodi ko toriɗon jama on fii si tawi ɓe woodi wallitotooɓe on ka yoɓugol njoddi, e njoddi ndin walla lewru, chaque lewru, lewru kala fii yo paykun kun waaw janngude ɗum e wondema on maaki ɗoo, ustaas en alaa on sonjude fii mu'un, si heɓike awa, si heɓaaki kadi haray hiɓe faami on fotay na seeɗa, kono sago mon on ɓay ko ahadi ƴettuɗon wondema lewru kala on jonnay ɓe goɗɗum, sago mon ɗum ɗon timmay. Wallahi, summa wallahi. Y a pas de problème. Jooni, haray ko hewtini men ga ko men yewti on kon ko sabu paykun kun, sabu ko janngi kon ka Facebook men yii, haray en fewtinay mo konngol ngol. Kan kadi wooda ko yewti men, men annda ko honngol o woni, on tuma o janngana jama. Inchallah, kadi ɗum no kon, inchallah. Ko mi sokola e makko. Si woti heɓi en ko wallitee lan e makko, machallah. No yiɗi yeeso haa yeeso Allah. Ko hoore woti woni waɗande. Kala waɗɗo huunde. فمن يعمل مثقال ذرة خيرا يره، ومن يعمل مثقال ذرة شرا يره. Ko ɓe ko waɗi kon ko hoore mum waɗande. Y a pas de problème. Ustaas en noon no waɗande hoore maɓɓe, machallah. Alhamdulillah. Miɗen yeɗɗani ɓe ɗon haa yeeso Allah. Ko payko jelu e marɗon? Ko payko jelu e marɗon? Ini miɗen jogii nayo. Nayo? Naam. Ɓe fof ɓe Dakar ga? Eey, ɓe fof ɓe ɗon. Kono ko oɗo tun ka daara? No, ɗiɗo goɗɗo kadi no e daara goo. Ah, d'accord. Ko non ɗon o yahay o arta. Ok. Woɓɓe ɓen no janngude école. Ok. Woɓɓe to so ko ka daara woni. Jiwo ke ko jiwɓe ɗiɗo e worɓe ɗiɗo. Non. Ah, mi weltanike on jooni men ɗendude kadi e geɗal mon ɗo. Voilà, haray on jonnay men mo micro on. Waɗa ko men yewtide e makko. Assalamu aleykum. Waleykum salam. Voilà, haray ɗe wondi e geɗal maɓɓe. Ko adii kon taw, kono wiyeteɗaa? Ko Ceerno Abdullahi Ba. Ceerno Abdullahi Ba. Voilà, yette Jallo ɓen, ɓe artiriima Jallo. Y a pas de souci. E Ba, haray mi yii ka Facebook ɗa jannga, ɗa ɓoorini, hito ngon no foti. Ko adii kon taw, ko anndini jamaa on ko honngol wonɗaa? Ko Yunus. Yunusa. Naam. Haray neeɓi ko yawɗaa ka daara ton? Eey, neeɓi seeɗa. Ko honno woni feƴƴirde janngugol ngol ton hakkunde maa e karamoko'en e taalibaaɓe ɓen? Eey, no feƴƴude e jam. Feƴƴude e jam? Eey. D'accord. E Yunusa, haray si woni haa a cippinii kaamil on, a hunƴike, haray himme maa ko waɗugol daara kaa ko ɗum? Eey, ko waɗugol daara. An kadi a waɗitay daara? Eey, inchallah. D'accord. Honto Sénégal ga, ka Lagine, ka men? Lagine. Ka men? Eey. D'accord. Haray y a pas de problème. Haray jooni e raɓɓinɗinay, mi yiino hanki ɗa jannga. Artani en ko wonoɗaa janngude kon ka Facebook, fii wonɓe ndaarde fewndo saa'i ɗoo kumpital ɓen. Hunƴanoɗaa men gootol. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل لو كان معه آلهة كما يقولون إذا لابتغوا إلى ذي العرش سبيلا. سبحانه وتعالى عما يقولون علوا كبيرا. تسبح له السماوات Machallah, machallah, haray wonɓe ndaarde kumpital, haray on faami ko geɗaljo men on ni mo Mali Yemberen. Mi weltanike ma fota, vraiment, hito ngon ɗo, baaben, haray jamaa on, e onon fop wallitoɗen mo, haray hito ngon no woodi, haray machallah, alaa wo ko mi waawata ɓettude ɗo sina mi weltike, miɗo anndi kadi ndaarayɓe kumpital ɓe weltoto fota hina seeɗa. Mi weltanike ma fota. Haray ko ɗum marɗaa ko toroɗaa jamaa ndaarayɓe kumpital ɓen, ko ɗum marɗaa ko yewtaa ɓe ka sakkitorun ɗo? Awa, Allah yo ɓeydu moƴƴere. Yo Allah ɓeydu moƴƴere. Allah yo naadu ɓe aljanna. Amin. Allah yo hokku ɓe kala ko moƴƴi. Amin. Ah, mi weltanike ma. Allah waɗu ɓe julɓe moƴƴuɓe. Amin, amin. Naada ɓe aljanna. Amin. Voilà, baaben, haray ka wayndirten ɗo, ko ɗum marɗon ko ɓeyditanon jamaa on? Alhamdulillah, alhamdulillah, eɗen toro Allah subhanahu wa ta'ala. Yo Allah o ɓeydan mo ganndal ngal, ɓeydana kala banu Aadama wonɗo julɗo. Allah okka en ganndal, aduna e nafa e ngal aduna e laakara. Naam. Haray eɗen weltani ustaas makko moƴƴa non. Naam. To woodi ka fuɗɗi kono alaa ka haaɗi. Inchallah. Onon ɗo kadi hiɗon weltana moƴƴa, moƴƴa, moƴƴa. No woodi ka fuɗɗi kono alaa ka haaɗi. Yo Allah hokku baraaji muɗum aduna e laakara. Amin. Yo Allah waɗ taw hara koko waɗira sabi Allah. Yo Allah moƴƴan en kadi, Allah heccindina en. Amin. Allah waɗa en ɓerɗe ɓen ɗen huunde wootere. Amin. Bi jaahi Rasul sallallahu alayhi wa sallam. Amin. Eɗen tori Allah subhanahu wa ta'ala, hurma Ramadana. Yo Allah jaɓan en ko juulɗen, jaɓan en ko hoorɗen, okka en battane moƴƴe. Amin. Inchallah, haray meɗen weltori on ila yawmiddin. Inchallah, haray sa wo no woni hiɓe junngo mooɗon. Inchallahu Rabbi, kala wo no waawi wonirde kadi, kala ne junngo mooɗon. Mi weltanike on, mi weltanike ndaarooɓe kumpital ɓen fof, haray on fof mooɗon weltanaama, on faami, hari ɗen Parcelles Assainies, ɗen ɗo dugol e ɓe musiɓɓe men ɗo, e wondude e paykun kun ɗon anndi, hari, voilà, mi yi'u tun ko janngata kon, men tawi ko ma men hewta ga, men weeɓitana ɗum wonɓe ndaarde kumpital ɓen. E weltanike kadi Amadou Sadio Wora, ko sabu makko woni ko men hewtiri Parcelles Assainies ga, e kala ndaarooɓe kumpital on fof mooɗon on jaaraama.